مؤلف هذا الكتاب الإمام الحبيب محمد الهدار من آل الشيخ أبو بكر بن سالم، ثم إلى روح الوالد أحمد خالد عبد الله وأصولهم وفروعهم، ثم إلى أرواح أمواتنا وأمواتكم وأموات الحاضرين وأموات المسلمين أجمعين، غفر الله لهم، وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. سر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. رضي الله عنكم، وقال رضي الله عنه، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أحب قوما حشره الله في زمرتهم. Man sing sapane wong ahabba kang demen sapa si man, ahabba kang cinta sapa si man, cinta qauman ing golongan kaum, hasyarahu mongko bakal ngumpulaken hu ing man, hasyarahu mongko bakal ngumpulaken hu ing man sapa Allahu Gusti Allah. Ngumpulno fi zumratihim ing dalem kelompoke qauman, fi zumratihim den kumpulno ing dalem kelompoke qauman. Anit Tabarani, utawi iki ku hadits saking Imam Tabarani. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Sèrana orèng cinta dâ' ka golongan, golongan napa'a bhâi, golongan A, B, C, golongan mèra, potè, biru, terserah. Orèng sè cinta dâ' sèttong golongan, maka paghi' dinèng Allah Subhanahu wa Ta'ala neng arè kiamat bhâkal èpapolonga bi' orèng sè èkacintaè ghellâ'." Dhâddhi, untuk menentukan kaulâ panjhennengngan apolonga bi' sèra paghi' neng dina kiamat, tantowaghi dâri mangkèn. Mon cinta orèng-orèng sè soleh, fi zumratihim, insyaallah. Cinta dâ' para auliya, cinta dâ' ka para bâli-bâlina Ghustè Allah, cinta dâ' orèng-orèng sè soleh, sè semma' dâ' ka Ghustè Allah, maka peluang besar, insyaallah, kaulâ bân panjhennengngan bhâkal èpapolong bi' orèng-orèng sè semma' dâ' ka Ghustè Allah. Mon ta' nantowaghi dâri mangkèn kaulâ bi' sampèyan, maka jhâ' sala'aghi Ghustè Allah mon mapolong kaulâ panjhennengngan, karna kaulâ bân panjhennengngan neng dhunnya apolong bi' orèng-orèng sè tolè, orèng sè jhubâ', orèng sè fasèk, orèng sè ahli ma'siyat dâ' ka Allah. Maka orèng nèka èkabâtèrraghi, bahkan kemungkinan besar orèng nèka paghi' jhughân èpapolonga sabagaimana orèng ghellâ' ampon nantowaghi pèlèyan apolong bi' orèng-orèng sè èpèlè neng attas dhunnya. Hadits nèka menggambarkan, nerrangngaghi dâ' ka kaulâ panjhennengngan pentingnga memilah dan memilih golongan. Jhâ' sakabbhiyânna orèng èkagolong. Jhâ' sakabbhiyânna orèng èkapolong, èkagolong. Karna apolonga kaulâ bân panjhennengngan agolong bi' orèng pasèra'a bhâi, anèka rèsikona paghi' jhughân èpapolong bân èkagolong dinèng Ghustè Allah sabagaimana golongan-golongan ghellâ' neng attas dhunnya. Al-Imam Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah adhâbu, "Iyyaka an tuhibba a'da Allah." Hindarilah mencintai musuh-musuh Allah. Jhâ' sampè' neng atè kaulâ bân panjhennengngan mengidolaki, mengidolaaki, menggandrungi, mencintai moso-mosona Ghustè Allah. Orèng sè cinta dâ' ka mosona Ghustè Allah, orèng sè mengidolakan a'da Allah, orèng ghellâ' Berarti lambat laun, sakonè' demi sakonè', ta' langsung 100% nèro orèng sè èidola'aghi. Dâ'-adâ'ân pakè'na, dhâr-bhendhâr ècarè, Pa', to'otta. Molaèn, pona. Marè sanèka obu'en sè ètèro. Kanan tèpès, kacèr tèpès, tengnga nga' calathong ro bâdâ. Obu'en molaè tèro. Ghâjâna ngènom ètèro. Cetthing. Wah, nga' bir. Apa nyamana tos. Manjheng ngacèr. Terros ghâjâna ètèro, kabiyasa'anna ètèro, kabudaya'anna ètèro, pa'-napa'an Pangèran ètèro sakalè. Anèka akibat napa? Orèng ghellâ' cinta dâ' ka moso-mosona Ghustè Allah. Jhâ' sampè' kaulâ panjhennengngan menanam rasa cinta dâ' ka salaènna auliya Allah. Khusus dâ' ana'-ana'. Jhâ' sampè' neng dâlem atèna ana'-ana' kaulâ bân panjhennengngan nèka tertanam dan tertancap cinta dâ' salaènna kakasè-kakasèna Ghustè Allah. Pakennal, Pa', Bu', pakennalaghi. Èpajhârân, bâdâ Kè Abdullah neng Tampong, bâdâ Kè Ma'ruf è Rembhâng, bâdâ Kè Zainal è Sidogiri, bâdâ Kè Hasani è Pasuruan, bâdâ Kè Hamid, bâdâ Al Habib Ja'far bin Syekhan As-Seggaf. È Jember bâdâ Habib Saleh Tanggul, è Gresik bâdâ Habib Abu Bakar bin Muhammad Gresik. Kennalaghi, sopajâ napa? Tertanam bân tertancep. Kalabân nyebbhut nyamana tok nèka insyaallah, Pa'. Insyaallah. Kèng molaè carèta'aghi rèya dâ' ana' rèya la sinetron, pamaèn sepak bola. Iyâ jhâ' sala'aghi mon èkettè' bi' ana'na marè. Nah, tanemmaghi sedini mungkin è dâlem atè ghellâ', kalabân dâ' remma carana molaè kennalaghi dâ' orèng-orèng sè semma' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Fa innahu man ahabba qauman husyira ma'ahum." Saongghuna, dhâbuna Al-Habib, dhâbuna Sayyidina Ali, "Man ahabba qauman husyira ma'ahum," saongghuna orèng-orèng sè cinta dâ' sèttong golongan, maka orèng nèka paghi' bhâkal èpapolong neng dina kiamat. Pas pakowa' ghu-lagghu' mon èpolong bi' orèng-orèng sè soleh. Pas pakowa' ghu-lagghu' mon èpapolong bi' para bâli-bâlina Ghustè Allah, èpapolong bân para kakasè-kakasèna Ghustè Allah. Nah, nèka sangat penting, walaupun èdingna sederhana, tapè ketika kaulâ panjhennengngan ta' ngarèken agolong bi' sèra, apolong bi' sèra, sèra sè èidola'aghi bi' ana'-ana' kaulâ sampèyan, bi' keluarga-keluarga kaulâ bân panjhennengngan. Mon pas idola a'da Allah, moso-mosona Ghustè Allah, naudzubillah. Tapè ketika mon bâdâ bennèh-bennèh mahabbah, cinta dâ' ka auliya Allah, cinta dâ' ka anbiya Allah, auliya Allah, cinta dâ' nabi-nabina Ghustè Allah. Terros terrang, kaulâ bi' sampèyan nèka ta' patè bânnya' tao ka carètana para nabi. Ta' patè onèng dâ' ka carètana para wali. Senneng ngèdingngaghi carètana bâli jâ mon saktè, dâlubâng dhâddhi pèssè senneng. Dhu remma carana dâ' iyâ jâ ta' iyâ. Mon ècarèta'aghi istiqomana bhâjâng malem, adâ, mè' dâ' iyâ tok, bâli apa jâ? Hajâ adâ' kasaktèna. Anu, mon maca Qur'an saarè hatam du kalè, ta' patè. Dâun dhâddhi pèssè. Wah, bâli jâ. Hebat jâ, kellas jâ. Ngabâng jâ tassa langngè'. Èkerra' ta' mato dârâ. Tadâ' orèng masè cekcek jâ tadâ' kalowar dârâna. Bâli nèka adâ' sè ta' ahli ibadah, para hadirin. Bâlina Ghustè Allah sadhâjâ nèka pastè andi' istiqomah. Bâlina Ghustè Allah nèka pastè andi' rasa tako' bân ibadah dâ' ka Ghustè Allah. Nah, nèka hadis nèka nerrangngaghi sèrana orèng, "Man ahabba qauman hasyarahullahu fi zumratihim." Orèng sè cinta dâ' sèttong golongan, maka orèng ghellâ' bhâkal èpapolong paghi' neng dina kiamat bân orèng-orèng sè èkacintaè. Karna orèng nèka ghu-lagghu' mandhâr padâ salamet kabbhi. Orèng nèka ghu-lagghu' maso' ka sowarghâ nèka along-golong, Pa', abong-rombong, Pa'. Arombongan. Dalam Al-Qur'an, Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu, Bismillahirrahmanirrahim. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم، سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. Dhâbuna Ghustè Allah, "وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا." Orèng-orèng nèka sè padâ tako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala bhâkal èpamalebbhu ka sowarghâna Ghustè Allah berrombong-rombongan. Zumara. Abong-rombongan nèka orèng nèka ghu-lagghu maso' dâ' ka sowarghâna Ghustè Allah. Sèra khusus. Ghustè Allah ta' adhâbu, "وسيق الذين آمنوا." Ghustè Allah ta' adhâbu, "وسيق الذين أسلموا." Tapè, "وسيق الذين اتقوا." Orèng-orèng sè padâ tako' dâ' ka Ghustè Allah, èghiring bi' para malaèkat dengan ghiringan ghellâ', èkawal bi' malaèkat, èkawal kalabân cara penuh penghormatan. Masè malèng èkawal kèya. Kè ngawal ghellâ', bânnè amolja'aghi laèn bi' kawalna orèng sè entar hajjiyân, Pa'. Èkawal bi' polisi. Anapa? Karna tamoyya Ghustè Allah entara ka Makkah dâ' ka Madinah. Ghu-lagghu ka sowarghâ nèka jhughân èkawal, sè ngawal para malaèkatta Ghustè Allah. "وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا." Abong-rombongan, zumara, rombongan. Masya Allah. Arombongan sèra kaulâ bi' sampèyan è sa'at nèka. "حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها." Maka ketika para rombongan-rombongan ghellâ' èghiring bi' para malaèkatta Allah Subhanahu wa Ta'ala, ketika mereka sampai kepada pintu sorga, sedangkan pintunya telah terbuka dengan lebar-lebar, dan berkatalah kepada mereka para malaikat, penjaga-penjaga malaikat ghellâ', "أبوابها," ampon èbukka' bân Ghustè Allah, "وقال لهم خزنتها." Para malaèkat sè penjaga-penjaga daripada labângnga sowarghâ ghellâ' padâ adhâbu dâ' ka rombongan ghellâ', "سلام طبتم فادخلوها خالدين." Selamat, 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 selamat. Mengucapkan selamat kabbhi para malaèkat nèka. "سلام، سلام، سلام عليكم." Selamat, selamat, kakè selamat. Mengucapkan selamat. Enga' DPR dhâddhi èlantik, èbukka' labângnga bi' DPR. Tatangghâna entar kabbhi kancana mengucapkan, "Selamat, selamat, selamat." Padahal ampon ngèco' jiyâ. Patèngghi dhâddhi entar kabbhi, "Selamat, selamat, patèngghi, selamat dhâddhi." Padahal adâ' bânnya'an pa-apa dhâng-kadhâng. Sampèyan ngoca' selamat. Bâdâ kamantan, èkamantanè kancana dâteng ngoca', "Selamat menempuh hidup baru, selamat, selamat." Dâ' orèng calaka ta' kèra ngoca' selamat. Ngoca' selamat dâ' orèng sè selamet, dâ' orèng sè bhejjhâ, dâ' orèng sè selamet dâri narakana Ghustè Allah. "سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين," dhâbuna malaèkat. "Selamat, selamat sampèyan kabbhi. Berbahagialah. Berbahagialah kalian. Maka masuklah ke surga ini, sedangkan kamu di dalamnya kekal dan abadi, khalidin." Ta' war-kalowar polè dâri sowarghâ. Masya Allah. Zumara, arombongan, Pak. Yâ, mon terro dhâddhi rombonganna Yai Hamid Pasuruan, yâ, pa istiqomah. Terro dhâddhi rombonganna Kyai Abdullah, terro rombonganna Kyai Ma'ruf, terro rombonganna para guru, para ulama, terro rombonganna bi' para habaib. Pokokna rombongan dinah masè tèng-ngalattèng, pokok rombonganna la. Masè ta' nemmo katoju'ân, masè ngalattèng agandol ta' arapa la jâ' pokok rombonganna para ulama. Kaulâ bi' sampèyan nèka bânnè rombongan sè kelas VIP, Pak. Dinah masè neng attas la. È lowar lho. È attas rowa, sok semono numpa' sepur, ta' nemmo kennengngan kan neng attas. Dinah la pokok rombonganna ulama. Dâpa' dâ' stasiun jâ dâggi'. Ngalattèng, masè ngalattèng dinah. Masè ta' nemmo katoju'ân sè bhendher, katoju'ân apa nyamana, bangku serep. Laèn adhep dâ' adâ', jhâ' tho' ka budi, dinah. Kan mon serep kan sanèka, ngghi. Dhep-adheppan bi' kernètta rowa. Kor-pongkoran kernèt adhep dâ' adâ', sè panompang serep jhâ' adhep dâ' budi, rèng la majâr saparo. Kèng mon panompang ghellâ' padâ toron, mon padâ salamet. Moso ta' toron, ta? Apa nyamana rombongan sè bâgiyân anu, serep, ngghi? Kan toron kèya masè serep. Padâ, bhendher padâ. Dinah masè kapèlengngen sakonè'. Kor la dâpa' dâ' ka tojjhuwân. Oleh karena ka'dinto penting nèka. Nyarè golongan-golongan, agolong sèra sampèyan. Habib Ali Al-Habasyi, pasenneng Maulid Simtudduror. Terro apolong bi' Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad, pasenneng maca Ratibul Haddad. Terro apolong bi' Ghustè Kanjeng Nabi kaulâ, iyâ pasenneng maca salawat, pabânnya' maca salawat bân dhi'-ngodhi'in sunnana Ghustè Kanjeng. Èghiring bi' para malaèkat nèka, èghiring kalabân ghiringan sè amolja'aghi, èkawal, Pak. Èkawal bâgiyân orèng-orèng sè tako' ka Ghustè Allah. Kèng bâdâ jhughân rombongan kèya, kèng rombongan calaka rèya. Èkawal kèya. وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم، ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا؟ قالوا بلى ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين. Ghustè Allah adhâbu, kèng rombongan sè kaduwâ nèka, "وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا." Èghiring, èkawal dengan ketat, sèra, "الذين كفروا," orèng-orèng sè kafir. Dhâddhi orèng mon cinta dâ' rèng kafir, polong bi' rèng kafir. Mon cinta dâ' golongan-golongan orèng sè ta' nyembâ ka Ghustè Allah, pastè orèng rèya bhâkal apolong bi' orèng kafir, Pak. Naudzubillah. Aghâmana ta' padâ Islam, walaupun aghâmana Islam, coma karna kacinta'anna orèng mosona Ghustè Allah. Jhânjhâ kèng Islam apè-apè rèya. Justru ngrosaka Islam dhâng-kadhâng. Islam èpèt-pèpèttaghi, Pak. Mon rèng bilân makapèr rèng, ma-Islam rèng kafir, mon mangkèn Islam èpèr-kapèrraghina. Jhânjhâ rè Islamma meragukan rèya. Orèng ghellâ' karna pon idolana menggandrungi orèng kafir. وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا. Orèng-orèng kafir pon arombongan èkawal bi' malaèkat. إلى جهنم, èkawal dâ' ka naraka Jahannama, زمرا, arombongan. Èkawal kèng kabbhi kenthès èkawal jiyâ bi' malaèkat, kabbhi tokol è ro' jhâlân. Ghi' ta' dâpa' ka Jahannam, la èsèksa kaadâ'. La èsèksa kaadâ'. Èrèt-sèrèt bi' para malaèkat. Ghân èrèt-sèrèt tèttho' nèka ampon termasuk merupakan azab dâri Ghustè Allah. Durung azab Jahannam nèka. Malèng mon ètangkep polisi. Ghi' ta' èokom, Pak, la èsèksa kaadâ', kabit interogasi rowa. Ngèco' dimma kakè? Pabhendher, pabhendher, pabhiyâr. Ngèco' dimma kakè? Enjâ' ko' ta' ngèco', pagennam, berri' polè. Durung jâ ghi' nangan, èsetrum, ècatot ghi' napa, kokonna. Macem-macem. Kakè terro èokoma sataon, 2 taon, 3 taon, mèlè sataon, Pak, pagennam. 2 taon, Pak, berri' polè, 3 taon, majâr. Malaèkat è bâdâ iyâ. Ro majâr, adâ', rèi. Adâ' pa-apa, adâ' sogo'an sobung napa, Pak. حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها. Maka ketika mendekati dâ' ka naraka Jahannam, bân èbukka' naraka Jahannam nèka. Bisa èbâjângaghi. Malèng èpakaton penjarana bhâi, adhu. Tempat sè kènè' nga' ka samarghân jhâ' ngal-bângal, mon neng-neng dinah, patè'na penjara la penjara, penjara ongghu nga'-ngangan kakè. Mellas orèng odi' neng penjara nèka. Arè durung penjara akhèrat rèya. Durung jahannam nèka. Qala lahum khazanatuha. Maka penjaga-penjaga naraka jahannam nèka adhâbu dâ' ka orèng-orèng sè rombongan ghellâ', "Alam ya'tikum rusulun minkum?" Apa ta' la ta' dâteng dâ' bâ'na otosna-otosna Allah, minkum, dâri golonganna bâ'na, yakni para nabi, para otosan? "Yatlu 'alaikum ayati rabbikum wa yundzirunakum liqa'a yaumikum hadza." Kan la ècarèta'aghi bi' para nabi jhâ' bhâkal bâdâ dina kiyamat, bâdâ naraka, bâdâ hisab, bâdâ jembatan Siratal Mustaqim, bâdâ mizan, bâdâ tèmbhângan. Qalu bala, èngghi malaèkat, ampon kaulâ ngèdhing ka pangajiyân nèka kèng pancès. Waduh, talèbât jâ pancès jâ, talèbât dâri pancet. Ngèdhing pangajiyân bârâ' tèmor, lao' dâjâ, ulama tè-ghântè. Pangajiyân tè-ghântè, pokok. Èngghi. "Walakin haqqat kalimatul adzabi 'alal kafirin." Coma orèng ghânèka pon orèng kafir pon. Ta' èberri' hidayah dening Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namong mon kaulâ bân panjhennengngan menentukan dâri mangkèn, Pak. Pasèra orèng sè èkagolong? Pasèra orèng sè èkacintaè? Pasèra sè dhâddhi idola dâri keluarga bân ana'-ana' kompoy kaulâ bân panjhennengngan? Maka insyaallah è dhunnya bhâkal èpapolong, neng akhèrat pon bhâkal èpapolong. Mon èpapolong bi' orèng sè semma' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu ayat nèka, "Wasiqal ladzina taqau rabbahum ilal jannati zumara." Orèng èpapolong sè tako' ka Ghustè Allah, èparombongan ghellâ', golonganna orèng-orèng sè padâ tako' dâ' ka Ghustè Allah, zumara. Allah Ta'ala ta' adhâbu taon bârâmpa kakè, nototè apa enjâ' kakè dâ' ghuru rowa. Ta' notot. Para nabi sèdhâna bilân, para sahabat sèdhâna bilân, para auliya, orèng-orèng sè semma' ka Ghustè Allah, bahkan kaulâ panjhennengngan ta' nototè dâ' bâlli panèka. Apa ta' mungkin apolong? Bisa apolong. Karena Ghustè Allah ta' nyebbhut, "Kakè matèna taon 2002," saompama. Ta' bhâkal apolong, kakè matèna di-budi, arowa matèna kadâ' enten. Ta' nyebbhuttaghi omor kakè ghi' ngodâ arowa la towa enten. Alladzina taqau. Kasempatan bâdâ kaangghuy kaulâ bân panjhennengngan dengan catatan tako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka insyaallah bhâkal abhâreng bân orèng-orèng sè semma' dâ' ka Ghustè Allah. Allah Ta'ala ta' adhâbu, "Kakè matèna bârâ' neng Jhâbâ, ta' bhâkal apolong bi' neng Arab," enten. "Kakè matèna bilân taon ghi' ngodâ, arowa taon kona, kakè bulân rèya, kakè arè rèya, kakè," enten, Pak, sobung. Polana ngodâ omor enten. Saratta ittaqau. Taqwallah. Tako' dâ' ka Ghustè Allah. Nèka rahmat, kabellâsân dâri Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena ka'dinto jâgâ. Jhâ' sampè' kaulâ panjhennengngan ro-nèro, mencintai, akhèrra ro-nèro. Dalam hadis lain Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Man tasyabbaha biqaumin fahuwa minhum, wa man ahabba qauman husyira ma'ahum." Man tasyabbaha biqaumin, sapana orèng sè panyaropanè dâ' ka kaum golongan, fahuwa minhum, berarti orèng jâ golonganna orèng sè ètèro, sè panyaropanè ghellâ'. Wa man ahabba qauman husyira ma'ahum, orèng sè cinta dâ' sèttong golongan, husyira ma'ahum, maka orèng jârèya bhâkal paghi' jhughân èpapolong neng dina kiyamat bi' orèng-orèng sè èkacintaè. Nah, oleh karena ka'dinto, jhâ' sakabbhiyânna orèng èkakanca. Pèlè, mon kèra orèng rèya ta' ngajhâk tako' ka Ghustè Allah, jhâ' kakanca. Jhâ' kagolong, jhâ' kapolong. Nyarè golongan-golongan, rombongan-rombongan sè kèra terros rombongan nèka sampè' ka sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ter-moghâ dhâddhi èlmo sè manfaat. Amin. Ter-moghâ kaulâ panjhennengngan èbèrri'ana kakowadhân, taufik, hidayah, ma'unah, partolongan, bisa apangghi bi' orèng-orèng sè semma' dâ' ka Ghustè Allah, sehingga terros nyalèkè' dâ' orèng nga' nèka, nyandhâr ka orèng nga' nèka, arombongan bi' orèng nga' nèka, dhunnya ngantos ka alam akhèrat sampè' ka sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Man zana aw syariba, wallahu a'lam bissawab. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. La ilaha illallah. illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbana anfa'na bima 'allamtana. Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una. Rabbi faqqihna wa faqqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina. Allahumma hdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridak. Wa la tuwallina waliyan siwak, wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asak. Fa hasbunallah wa ni'mal wakil, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad, walhamdulillahi rabbil alamin. Thumma assalamu.